Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte Base var mıydı? Neyse, araba simülatörü oynayacağız. Evet. Bu oyunu ilk defa oynamıyorum. Ben bunu bayağıdır oynuyorum. Bayağı da geliştim sizin için. Sadece oyunda ben varım. Bak, oyuna girdim. Oyunda 2500 kişi vardı. Şimdi bir kişi var. O da ben. Neyse. Biraz ses geldi çünkü sandalyemi çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacak acaba? Bugün mü gitsek? Arkadaşlar ben burada görev yapıyordum. Video çekeyim mi dedim. Tamam, çekeyim dedim. Tam sırası bir de. Onun için yolluyorum ya. Arkadaşlar bak, bayağı para toplayıp ben bir tane şey toplayacağım. Neydi? Royal Jelly. Arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın bakın. Bunlar blue ya. İyi. Madem şu da blue. Peki niye şey yapıyor? Bunu blue saymıyor. Bak burada blue diyor. Burada da blue diyor. Niye algılamıyor? Niye şey yapmıyor diye yorumlara yazmayı unutmayın. Hiç halim yok benim. Nedense. Evet arkadaşlar, ben niye bilgisayardan video çekmiyorum diye sorarsanız ben şunun için çekmiyorum. Bilgisayarımda nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Belki abim gelir bize bilgisayardan nasıl çekilir falan derim. Çekilmesini öğretirse tabii çekerim bilgisayardan. Ama parkur hariç. Çünkü ben parkur videosunu çekemem ama tabletimden çok iyi çekerim. Harbi diyorum. Her neyse arkadaşlar bakın, bu uygulama var ya, bu uygulamanın adı Mobize. İndirin. Zaten size öğretiyor, ilerideki şey yapın, oradaki şeyleri yapın, bekleyin falan. Sonra da bakmışsınız daha çok videolar böyle sadece ekranı gösteriyor. Böyle arkanızdaki dış şeylerini göstermiyor. Her neyse bir şöyle bölümümüzü bitirelim. Arkadaşlar bir de bu ne işe yaradığını söyleyin, bekleyin. Şu değil, bak şu değil. Şu. Gitir oluyor yalnız. Bu. İşte bu. Şu. Gösteriyorum. Bak bir şey çıkacak he. Bu. Bunun ne işe yaradığını söyleyin bana. Yorumları da yazın. Ve arkadaşlar Robux'ta videolar çekmek istiyorsanız de bana Robux atın. Robux'unuz varsa tabii ki. Robux'um olsun, ben de Robux'la videolar çekeyim mesela. Mesela buradan bana bayağı Robux atarsanız mesela ben buradan gelirim. Belki şu gold ne? Star Egg alabilirim. Yani ayı alabilirim. 10 tane Royal alabilirim. 500 tane ticket alabilirim. Mesela şu kadar honey alabilirim. 4000'lik. Ama Robux'um olmadığı için alamıyorum. Bir de Pet Simulator'undaki o petleri almamı istiyorsanız Robux'lu, bir de ben Pet Simulator oynuyorum ama çekmiyorum nedense. Onu da çekmemi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımdan takip edin. Sadece o kadar istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum sizden. Bir şey daha istiyorum. O da Robux. Lütfen ama lütfen Robux atın. Lütfen. Lütfen Robux atın. Lütfen diyorum arkadaşlar. Robux atın bana. Ben de sizin için böyle Robux'lu şeyler yapayım. Kıyafetimi falan değiştireyim. Böyle kıyafetle dolaşmak da kötü oluyor ama herkes güzel diyor ama Robux'lu kıyafetler daha da güzel oluyor. Mesela 50-25'lik Robux'lu şeyler alabilirim.
Ama gerçi ben şundan 1500 tane Diamond Egg'i almak istiyorum hatta. Hem Diamond Egg hem de Star Egg. İkisi de efsane. Neyse arkadaşlar çok konuşuyorum ya. Cırcır böceğim ben de. Niye oluyorsun? Sen hangisisin? İçine birleşmiş birisi. Arkadaşlar kusura bakmayın hastayım. Arkadaşlar 5 tane ticket alırsam Royal Jelly'yi alacağım şuradan. Royal Jelly içinde biriktiriyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Yapıyormuşum. Topluyorum. Arkadaşlar ben görevi bitirip hemen geliyor. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Kardeşim tabletinden oyun oynuyor. Sesini açtı. Ondan dolayı çok ama çok özür dilerim. Arkadaşlar Mira'nın da kanalı var. Biliyor musunuz? Hiç bilmiyorum da. Onu söyleyesim geldi. Mira hep beni üzer. Hep benim sözümden çıkar. Hep videolarımı bozmaya çalışıyor. Onun yüzünden 1005 tane video çekemedim. Evet onun kanalının adı da Mira'nın eğlenceli tarifleri arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bir daha söyle. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve Robux atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Görevi tamamladım. Bir tane şey verdi. Royal Jelly verdim. Ben de şunu harcadım. Colby'ye geldi. Evet. Bir tane daha Royal Jelly alacağım. Kutlamam. Dur bir tane daha alabiliyorum. Ama oraya kadar gitmem lazım. Evet arkadaşlar yine mi bekletsem? Yok ya bekletmeyeceğim bu sefer. Arkamıza mı çıktı? Açılır. Yok ya. Gerek yok güzel. Arkadaşlar az önce ben videoyu durdurdum. Başkası girdi. O oyunun birincisi oldu sonra çıktı. Neyse. Ama son anda followledim. Ben bu kurt adamları sevmiyorum arkadaşlar. Gelirse çok uyuz olurum. Yemin ederim şans. Bunlar geldi. Madem bunları öldüreyim. İkisi de oraya atlayacak. Sadece oraya atlayacak. Hadi öldür. Yiyorsa öldür beni. Yiyorsa. Abdakasita. Abdakasita. Ay. Mis gibi. Evet. Bunu yapamıyorum. Evet yapamıyorum. İşte arkadaşlar Royal Jelly alacağım yer burası. Ve aldık Royal Jelly'mize gidelim. Gidelim marş. Aa 2 kere zıpladım. Bak. 2 kere zıpladım. Neyse. Şöyle gidelim. Koş. Koşma. Neyse. Arkadaşlar şuradan şu boşluğa vereceğim. Şu boş olanları vereceğim. Verelim bakalım bunun hangisi gelecek. Red geldi. Red 4 tane. Şurada 4 tane miydi? Arkadaşlar buraya açabiliyorsam onları yazmayı unutmayın diyeceğim de. Neyse. Bekle. Şuradan şunu alalım mı? Birkaç tane.
Biz arkadaşlar şöyle bir görev alalım. Görev alalım biz. Royal Jil verecekmiş bu enteresan. Efendim Mira. Arkadaşlar bekleyin. Devam. Ha? Video mu? Bilmiyorum Mira, birazdan çekeriz. Evet arkadaşlar, o da video çekecekmiş. Sesini duydunuz mu bilmiyorum. Her neyse. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Şu görevi tamamlayayım. Alama Royal Jil'i vermiş. Bekleyin bir dakika. Görev yerine bak. Usa Royal Jil'i. Royal Jil'i. Her neyse arkadaşlar. Ben onu kırmızılıya vereceğim. Videoyu durdurup geliyorum. Yani bir şey yapıp geleceğim. Ne bay bay diyecektim ki. Her neyse. Videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir şey yapmayacağım. Su içip geldim. Niye bir şey yapmayacağım dedim ya. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve Robux atmayı da unutmayın bana. Ve Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Söyleyemedim değil mi? Çok ses var. Her neyse arkadaşlar. Ve bye bye.